Surupathar constituency paklang soalong ASDC case sale pen KNCA tum joint extended amai kangni. Dong phuda pen Biluguri adak RCC bridge kikim kerang patang pedet ajok rat atum pen ningkang samsi paklang pon. Lakhain kora hini Surupathar MSC constituency parlo pon angkang paklang soalong citi ni pai ke thom arni. Apor pai ke apor malom ASDC case sale pen KNCA tum pen joint extended amai padupon. Labangso amai along Surupathar constituency dun amai pu chandro terang pensi mai chapahem pu pont lapent Surupathar constituency akon chunbang sipapani pensi lama thepi jaipon labangso joint extended amai along Congress lapen BJP atum pen bangkok kep sosiara datum ASDC along chipaogdun labangso joint extended amai along alhuiman pen kachitong dun ASDC amai pu chandro kanto terang KSA amai pu Jemson timung Bogosan District Committee ASDC amai pu Komal Singbe ASDC XAM Rajendro Rongpi ASDC Surupathar constituency in charge Baburam terang pen chenglok kaprek man pengke duamta chitong dud ASDC mai pu Chandro kanto terang pen pherangke phanai bachini dun atengke ASDC KSA lapen KNCA songthom atum muke rat kisung ke boya hut lapen lapu longle dui hoi apu thakstami alang litum arjap thepji lapen alang litum rat a joini alang litum che songwer ji busi pherangke thengno alang ni jaipon sangti hidi pen project terang Karbi Longri Abirta KNCA पाचे थे पटिंग नमा ASDC KNCA आचे थे पटिंग नमा ASDC KNCA जिंदाबाद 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 ASDC जिंदाबाद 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 KNCA जिंदाबाद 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 KNCA जिंदाबाद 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 KNCA जिंदाबाद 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 KNCA जिंदाबाद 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 हमप्रे लंगती ASDC KSA lapen KNCA songthom ni litum kedam tang ni thom li phram litum joint central committee ni litum kecerai tangdo jasemera bangke non Karbi Anglong jasemera bangke Karbi Anglong pulutam te west Karbi Anglong lapen lapu Karbi Anglong lo lalhong ni hitame isi bangke border problem Nagaland pen border problem lapen Meghalaya pen border problem aduya hoya so problem puthak jasemera bangke litum ason kacesong deng ponangji lasi pina bangke kandui long hita mele litum isi rat kaching rumah meh dak damita peduji non state government atum jitu border of police puthak Nagaland pen kache hoi lok laso border of police puthak lapen Meghalaya pen che hoi lok police puthak ke chok che kirai re hilili lasona puthak sin litum ASDC KSA KNCA hin pen ke dam tanga por pen hita mele litum ke song bom lo Karbi Anglong jasemet along litum jongsi aduy hoche khangi punot labangke 13 April 1951 laso government notification ateng pensi Nagaland bena border punoy lapena ko Meghalaya bena border punoy laso basis pensi labangke aduy hoy bangke deng ponangi claim ponangi lason sin litum dolo lasi laso bangke isi awareness program puno ajat puno laso bangke litum claim bom lo lapen pinda bangke joint do an BJP punoy Congress punoy kadwe punoy border aputhak Karbi Anglong homoisa puthak na litum kadwe ton se Karbi pulo tang na litum hitame na yatong dunoi pun se pina bangke litum rakhandri long bangke litum isi rat ka tingru ame peduji hinia bangke litum asong hin pen nonapor kadu gowe rat pen ka chingrum aputhak along litum asong hin pen Jitong namnangji lasi litum isi resolution mate isi kachirai dolo jalapang along tina homosti hitame Karbi Anglong inquire throw homosti long hitame joint extended KSA KNCA lapen KSA joint extended a committee pedosi nonapor border ke sung punoy hempre ka puthak punoy non BJP lapen gop a sarkar bang det pen a phi bang ka ason tin amu hitame raratum ke phu ki sung ke boy la so puthak hitame litum che thandam nangji lapen che pangrum nangji pusi pinie bang ke dak paklangso long hitame ramnat katharong hitame litum dak chingrum lo lasila so chingrum pen litum ningarong lo dak a homosti hitame Surupathar homosti hitame kadlo we je tong te hitame along tin polling station a leader tum hitame nang tong nun lo tang tong num besen litum kaddo ko elam hitame litum ke jathan ke chingum phangke tum asoy chelong lo lasala sop ajoni nili ASDC KSA KNCA central committee a hin pen dak Surupathar homosti ararat tum phanitame litum churup pajirlo pen anso senon ke wang dia por hitame litum hemprek pen nang lo kaddo ko weltum ke songa mo hitame cherap chitu panje phaitame litum ASDC KSA KNCA central committee hin pen tame litum ningete alam pajir ponlo Pagde pinila so joining a program along pen anu ka prek a song no metana chipa of the location duma
lasso bangke to lola bangke semet bangke rar tum chin nili tum kado e famda tangka maha kado ke theng ke chok lasso pene nili tum ke ban kali ke bai pele ke ban kali tangka maha ke bai kali la bangke rar tum non chinilo ate congress tum ningkan kre fall apen congress tum non ningkan throk sinang chari la ningkaning ko ra hini ke thom non kar benglong nang chari lasso pen ke congress bana theklong lo bjp bana theklong lo asdc bana theklong lo losi SDC asom thot kachari asom thot puthot chewanangi pura pinira tumange puthot ke mathapon dolo losi pin hitame kapre ka songpen dui sigi ke manghu gali dei rar ke manghu he ke pamanghu bang rar bhange pamanghu tangka maha kaddo go ke pamanghu kaddo go ati kidu garang se losi kaddo go vela so ke pamanghu pen ke bai pen kaddo pen masi menang an laso ke chingbe kapre ka party long ke chingbai do inkora thro homosti long hitame joint extended KSA KNC la pen KSA joint extended a committee pedosi non apor border ke sung punoi hempre ka puthak punoi non BJP la pen gop a sarkar bang det pen a phi bang ka ason tin amu hitame rara tum ke pho ki sung ke boy la so puthak hitame litum che thandam nangji la pen che pangrum nangji pusi pinie bang ke dak pak langso long hitame ramnat katharong hitame nilitum dak ching room lo asila so ke ching room pen nilitum ningarong lo dak a homosti hitame surbuthara homosti hitame kadlo we jetong te hitame along tin polling station a leader tum hitame nang jetong nun lo nang jetong num bes nilitum kadlo ko elam hitame litum ke jethan ke chingum phangke tum asoy chelong lo dasala sop ajoni nili ASDC KSA KNC central committee a hin pen dak suruputhara homosti arara tum phanitame nilitum churu pajirlo pen anso senon ke ang dia por hitame tu hemprek pen nang lo kaddo ko weltum ke songa mo hitame cherap chitu panje phaitame nilitum ASDC KSA KNC central committee hin pen tame nilitum ningete alam pajir ponlo Pagde pinila so joining a program along pen anu ka plek a song no metana chipa ordon na puson duma lasso bangke to lola bangke semet bangke rar tum chin nilitum kaddo e famda tangka maha kaddo ke theng ke chok lasso pene nilitum ke ban kali ke bai pele ke ban kali tangka maha ke bai kali la bangke rar tum non chinilo ate congress tum ningkan kre fall apen congress tum non ningkan throk sinang chari la ningkaning ko ra hini ke thom non kar benglong nang chari lasso pen ke congress bana theklong lo BJP bana theklong lo ASDC bana theklong lo losi SDC asom thot kachari asom thot puthot chewanangi pura pinira tumange puthot ke mathapon dolo losi pin hitame kapre ka songpen dui sigi ke manghu gali dei rar ke manghu he ke pamanghu bang rar bhange pamanghu tangka maha kaddo go ke pamanghu kaddo go ati kidu garang se losi kaddo go vela so ke pamanghu pen ke bai pen kaddo pen masi menang an laso ke chingbe kapre ka party long ke chingbai do lakha crazy lang per MSC consensi parlopon angkang dong phuda pen lakha AC Beloguri adak RCC bridge kikim kerang pon labang ke damtang ningkan pli aprang pen lo lapen dabang so dolong kikim kerang pon patang pon ji aphan labang ke sarsu tiso phansi contractor apu pek pon lo labang so dolong kim rang pon patang lo butang ti da so hawar arada tumpen joy ke pen sehalat long po lapen alang litum isi kit hidung pen ke sung jok pon pu basila so hawar arada tumpen ning separong pon lo wai fit samila so ning separong pon bangki lake amanga son si mandad lo athela punar ningkan thompi chokdat api semi la so dolong bang kim rang pon pedad lo la si prabjin pen la so dolong hikim kerang pon patang ji phansi emisi ramsing tibung aphansi la so hawar arada tumpen chuning rip কন্ট্রাক্টৰৰ নামটো সাৰসু টিছু বুলি আমি জানিব পাওঁ কিন্তু আমি এতিয়া ক'ব বিচাৰিছো আমাৰ দলংখনৰ ইমান অৱস্থা বেয়া একদম ক'বলৈ নোৱাৰি মানে জানে কেই বছৰ হৈছে দলংখন 3 বছৰ 8 মাহ চলি আছে এতিয়া বৰ্তমান 3 বছৰ 8 মাহ চলি আছে এনেকুৱা অৱস্থাত আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী স্কুলত যায়